Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovie Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naimagabigat ba o mersi anak ka? Nasaya at mo't nakariing kayon, tatang. Ada ka na iti lakad mo? Tumulong ak iti trabaho iti laundry shop, tatang. Matutudo ngamin ita. Adumanon ti customer may. Ay at tapno sana marigatan iti tangtangda nam ngagbantay iti laundry shop mo, anak ka. Wan, tatang. O sige, tagrubwatak nga rudan. Apay, nagkapi ka ka din? Wan, tatang. Nalpasan, itay pay. Anya nga oras ti panagawit mo? Dependento no anya nga oras amalpas ti trabaho may, tatang. Ala, agrubot ka nga ruda, tayo supet ti malpasyo at trabaho, anak ka. Wan, tatang. Da kayon ti makaamo amangan kaninanang. Ipapudot yung tulaangan ti sida. Adu pa iti nabate. Oh, intimplahan kay ti kapemrihi na bakit? Diya makita ni Mercy lakay. Siya dino tinapanan ti anak ta. Sa lino kumapay, ti daduma apapanan na bakit? Ay nawaw ka. Isungarod asal salud-sudag tadyak amaw. Awan mo tinadakdakamat na idirabi eh. Kas iti sigawd, no awan jay anak ta dito balay, kaya't asawan na ita. At naman na yun iti laundry shop. Matutudo manan ita. Talaga nga adaw ti agpalundray. Kunaklaki, dino sa dino manin tinapanan na. Di mo ibaga, akaili mo adagos ti anak ta. Saan makidi lakay? Nairwa maklaang atunggal mariingak kit ada ni Mirsing agkapkapi iti kusina. Ala, agtugaw ka nga ruda, ita agkapita, bakit? Nay, di mo matinbagbaga nga umay kagayam dito'y laundry shop ko ita, mari di na. Umayak laag sirip, Mari Mercy. Ay nawaw, di mo ibaga nga agpatakdar ka mat iti laundry shop mo, mare. Saan, Mare? Amumat, saan ko alin niya ti agnegosyo? Ah, kunaklakit din no addan ka kompetensya. Di ka madanagan, Mare. Awan day ta iti panunot ko. Ay kat usto ah. Jak kayat nga da kainagaw ko iti customer ko no kwa. Agkalma ka lang ka di, Mare. Mabalinti sumrak, Mare. Mabalin mat, mare. Ang saan amabalin amapan ka iti paglablabaan. Okay lang, Mare. Maawatak mo't no bawal kami a customer. Naipot ngamin, kat adu tinakapila ang malabaan, mare. Okay lang, Mare, kuna mo't. Si kakit di mat. Saan a big deal day ta kanya? Naimbag pa'y tigayim ko. Ay nawaw, apay tigayim mo bakit? Adu ti customer na italakay. Kaya't asawan day ta, adu manan ti kwartana. Saan akas kada tao. Ipamay sampay ti atensyon mo karag iti anak ta, bakit? Naimbag iti kumarim ata awan pa'y asawa day jay. Sa bagay, adda ti punto umlakay. Di mo apalan ti kumarim. Kasta talaga ti biyag. Saan nga agpapada ti gasat tayo? Ngala, agpulis ka man kitday, tamangan kamutay. Nalpas kamin kadag iti ubing itay. Anya ti inlutom amasida. Sinigang abangos bakit? Ay naurnong manan ti lalabaan. Kaano ti day off mo, lander lakay. Inton Sabado pa'y. Kasano nga rudon day ta? Awanan ti isuot dagiti ubing. Sapay matutudo manan. No ngay agpalunri ka bakit? Sayang ti kwarta lakay. Kabaelak mo ti aglaba? Wan angam mabannog kamay. Washing machine laangan ti iurnungam lakay. Italaang mo't nga agpalunri ka. Ada nga ro ti pagbayad tayaw. Titangdan ko idi kalaman ah. Mabalin mo't siguro da jayon.
Manuti per kilo iti laundry shop ti kumari maya. Jak amo. Jak maten pinagan ano. Ta sa anak mat mahilig nga agpa-laundry. Itulod mo langan iti murang tayo iti laundry shop ti kumari. Bakit? Mangtedak iti ibayad mo. Tapno saan ka amabannog amang igilgal? Saan ka pa marigatan amang ibilag? Ay nawaw. Anya ti nakasako abinagkat mo di na. Murang mi nanarihina. Itulod ko man iti laundry shop ni Mari Marcy. Awan nga mi ti oras kong aglaba. Ay wala. Narigat pa'y ama maga-antibado ita. Wan nga rod. Kanayon ama sapat itudo na. Mala, itulod mo dagiti murang yaw. Tapno malabaanan. Siya pa'y aduday ta. Wan nga rod nana. Awanan ti isuot dagiti ubing. Naliwayak matpiman ng tinaglaba. Kasta talaga no ada ti ubing ama asikaso nakkaw. Ngam no dumakkel da, mayatan. Malag-anan kamitan urekas kasanaw. Agpalabaak man, Mari Marcy. Ay nawaw, nagadon mare. Agasam manday ta. Naurnong nga rod, Mari. Diyak mo ngamin nasango tinaglaba. Mala, mudtuyan mare. Da kami ti makamo. Manuti bayadak, Mari. Mabit lang mare, ta ipakilo kadag iti assistant ko. Ay, agyaman unay, Mari. Italang anak pa-laundry act, ta talaga adyak masango ti aglaba. Okay lang day ta mare. Isu nga rod nga da laundry shop. No agpalabaak ita, kaano nga ta nga maalak, Mari? Mabalin mo to nga laan inton malam mare. Mamagaan mo't kit ti adagos da itoy. O sige, ibaon ko lang nilakay ko inton malam, Mari. Isuti umay mangala. Ada ka di pa'y trabaho minton malam, lakay. Adda bakit? AGSUBLI ak inton madamdama. Apay ka day? Paki-pick up mo man tibado tayo iti laundry shop ni Mari Mercy. Ayan nga, iti ipakita ki Jay. Ada makidi ni Mari Mercy ijay. Amo na day ta. Saan da nga strictaw? Imbagakin ko na asika ti ibaon ko ang mangala. Awanan, tinadumang ipaalam, nadyalaan. Wan lakay, di mo liplipatan taawanan ti isuot dagiti ubeng. Wen, bakit? Di ka madanagan. Dagasag, sakbay nga agawin na. Oh, adto yan tibado tayo bakit? Nagbanglo ah. Wen nga rog. Anya nga tati sa bunda Mari Mercy. Fabric conditioner siguro dahi ta bakit? Nagbanglo unay. Idi sumpay nga rod di talakay. Ikargak tulaangan iti drawer tayo inton bigat. Siya kun ti mga ramid bakit? Siya kun inton bigat. Agina nakakit din. Adapay trabaho minton bigat. Kabalak pa mo? Di mo man ipilit ti kayat mo lakay. Idi sumla ang dita kunak ta siya kun ti makaamo inton bigat. Ay nawaw, apay ngay bakit? Inruar mo mo dagiti bado tayo. Ilabak manan. Kat nunay palundri mo dagiti di kalman. Apay pala nga bandugam ti bagim. Kita man di talakay Kasta aya tinalabaan. Kat nung nagbanglo mahit. Wen nabanglo nga agpayso ngam nay. Saan mat ana ikatirugit tibado tayo? Aday tani kita Sinsinan mo gayam ti panaglabada. Ay wala paysaw. Sapay bado ti ubing ti daduma. Nabanglo nga agpayso. Ngam saan mat ana ikatirugit na lakay. Masapul ang mailaba manon. Saan la ang arugit ti isyo lakay. Adda ti t-shirt ko anasukatan iti sabali abado. Ay, sayang mati kwarta no kasta asinsinan gayam ti serbisyo da. Wen nga rod. No ammuklaang sa anak latta kumaanak palaundren. Ibagam to iti kumarim. Ang mga no di na amaw. Wen lakay. Talaga nga ibagak. Jak amo no talaga akasta ti panaglablabada. Inusadot lang dagiti assistant na iso akasta. Kasla agtip-tipid da iti danong. Na, nagadumat kan ti labam di na. Wen nga rod na narihina. Nagpalaundry ka idi kalman, saan ka day? Wen ngam saan mat ana ikat ti rugit na. Nabanglo nga agpayso ngam narugit latamot. Idi inulit ko nga ingalgal. Kasabsabon. Madlaw asinsinan tin kastadaan ng ilaba. Ay nawaw, apay ngay. Saan lang aday tati isyo nana? Adda ti mapukpukaw at t-shirt ko. Nasukatan mat iti sabali abado. Anya, aday tani nana
Duster, awan mo tibado ka kasta. Amangan no na isukat. Jakman na muna na. Ibagak to kini Mari Mercy, numalpas ti aramidaw. Ada ka no mat issue tibado nga inpalaban ni Dina king kaanak ko. Ay nawaw, anya nga issue mat dayta nanang. Saan ka no ana ikatirugit tibado da, kin adapay ti t-shirt ana sukatan iti duster. Naa, kasano ko maamapasamak dayta, kat no nakabangbang lumat tibado nga inpalaundry da. Nalabsyak nga rod nga aglablaba iti agsapa. Inlaba naman na dagiti inpalaundry da iti laundry shop mo, ta sinsinan maggayam ti panaglabayo ka no. Ay nawaw, nakaarartimat dayta na babae. Uray asino matpiman na anak ko. Nabanglo nga agpaysaw ngum saan mo analabaan anasayaat. Ay nananang, inlaba mi dayjay. Amangan mat numancha tirugit nga ibagbaga na kada kayo. Ita lang ang nagpalaundry dayta a tao. Sa ita, nagado a reklamo na. Ay nawaw. Mabalin ka di ang makasarita ka, Mari Mercy? Siguradom lang ang napatag ti ibaga, Maridina, tapnusan asayang ti oras ko. Apay akas di dagiti bado alinabaan nyo, Mare. Saan mo't ana ikatirugit na? Inulit ko nga inlaba kat kasabsabon pa'y, Mare. Sinsinan magayam ti serbisyo yo. Ay nawaw, dayta lang ti umay mo ibaga? Wen taamangan kunak no simmadot dagiti assistant mo iso akas jay, Mare. Feedback tapno mapasaya at yu ti serbisyo yo, Mare. Ammo Mare, iti kinaad-ado ti customer me. Si kalaang man tinaturod ang nagreklamo kan nangibaga asinsinan ti serbisyo me. Sigurado ka kadi asyak lang tinagreklamo, Mare. Aywan, si kalaang talaga, Mare. Aywan gayam, isubulik ti duster ana inayon iti bado me. Mas daawak ta nasukatan mo ti duster ti t-shirt ko. Ha? Aday ta, Mare. Mingmingam ana imbag. Awan ti kasta abadok. Amangan kunak nubado ti sabali a customeryo. Day lang ti ibagak, Mare. Honest feedback tapno inton sumarunaw kat maliklikan kumati kasta nga isyo. Nakasaritam ka din ni Mercy, bakit? Wan, naisublik matlaangan ti duster ana ilaok iti bado tayo. Isumot lagaya masabali ti panagkita ng kanyak itay Ay nawaw, sakitin natin bagakin ko na. Siguro Di na amuti ko na da feedback. Kasta unay nga minti suron na kanyak iti nagreklamo akad. Day, tatirigat na. Isuda ti adda nagkurangan na, isuda pa iti makaungad. Ay nawaw. Wan nga rud no amukla ang akas ti mapasamak, sa anak ko man ang nagpa-laundry iti laundry shop da. Sayang lang ti kwarta, ma-stress pa'y da tao. Ala, di bali latan bakit? First and last daytan. Gumatangak to ni ti washing machine ta, tapno di ka marigatan nga aglaba. Narigat ti makyap apa bakit? Anya ginadamag kaw bakit? Nagapa ka no magdamersi kan Dina. Jak amaw no apay asakitin na ti feedback ni Dina. Anya timbagan ni Dina aya. Sinsinan ti serbisyo da. Nabanglong agpaysaw. Ngam saan ba't piman ana ikatirugit na iso akapilitan ng inlabamanan ni Dina. Anak ano pa iti naisukat abadaw. Wan lakay, nasukatan iti duster ti t-shirt ni Dina. Ay, una yan dayta. Apay matpima nakasta. Day nga rod lakay. Mapan kuntuman bisitaan ti laundry shop ti anak ta. Kitaag no kasano ti panaglabada. Amangan kunak no talaga asinsinan peman. Makapa-stress dayta adina. Apayan, Mersay. Gapo iti inaramid na, adumutan dagiti agreklamo a customer may. Makapaasar dayta a tao. No adaw tagreklamaw. Amangan no talaga nga adda ti isyo iti laundry shop mau anak kaw. Aho, aginartikit di adagita at tao. Amaw manak. Saan da nga agreklamo no mayat ti serbisyo yaw. Amok apan ang dadaal-dalaang dayta tatang. Umapal da siguro taado ti customer ko. Imbes nga aksyonam dayta parikot kasta pay laang ti ibagam. Ay awan
Si kamat lang ti maawanan iti customer iti kastangar aramida. Nay, adda kayo matgayam dito'y laundry shop, nanang. Nakita no kasano ti panaglabayaw. Okat, anya ko maita, nanang. Agtip-tipid kayo mo't iti danom anak ko. Isu asaan ang maikat ti ruget takasta. Kano mabalain, di yu pag nanayunan ti baduda tapno saan nga agsisinukat. Pangaasiyo tadidak istresan, nanang. Man-mano lang aro doon ti customer, may. Wun ata saan lang ang gayam ani di na ti agreklamaw. Adda ti imay ditoy itayawan ka. No anya ti reklamo di na. Isyo mo lang ti reklamo ti daddo mga customer mo. Masapul nga rod nga agtipid kami, tapno saan kami amalugi, nanang. Useless ti panagtipid yo no reputasyon nyo mo ti madadaal. Kita akit man manumatan ti nagpalaundray. Una, tadinadal nakgayam ni Dina. Saan akasta anak ko? Talaga laang nga ada nagkurangan yaw. Nasaya at man kan saan ti feedback da, akseptarin yaw. Ta para muday ta iti pagimbagan ti negosyo yaw. No siyak ti sika, sulbaram adagos day ta aparikot. Di mo urayan amaawanan ka iti customer. Laglagi pa anak ko. Awan ti mayat nga aggastos para iti sinsinan a serbisyo. Ay nawaw! Kas negosyante, negatibo man wenno positibo ti feedback a maawat tayo, akseptaran tayo kuma. Laglagipan tayo, asaan nga amin a negative feedback kat panangdadaal. Ti dadduma, mabalin nga usaran tayo, tapno mapasaya at ti serbisyo tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Jovie. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovie Almoite. Agyaman kami, itiin kay panang tarabay.